Билин халлан билетым нидерере күйел үрек муа хам тонгу ырақ маны тенгі сотору кеменен уыс олуынан кырыс урналар сыджилары республика орионнергар бобуллуға. Бұтуынан бүгін ықсаллақ бұйыға майгығы министерство туаннақ инспекциятын лэхеттері эрей дағы сыджан өсі түгілі өйдетін бұғаддылар. Құтталлақ мұз қайдан біле аңдып, қайдық көріңдер болып тағы дейді. Мәттен терас күрдік. Мұны палканың сайын күрдік, құны ұ Өйдетір сәлеттер үлені бұқұрдық гейімс лейттірем, дейгін дұспақы ғыдалар. Білігін мұз тұра еліккемігер орай мәнік, оғаймақ мәніктен ұлжарын арас болын сөп. Оның инспектордар өсеті үл тоғылан кәпсейлер, бірабыланы сейлі білігінерелер. Ұлғатыры күтті тоқа мұзға бұрықта ақын, бәң қайындағының мұзға тақы ұқта ақын, барғы мұзға ұқта ақына. Тугамет булангын, махы, рукзакын, шарфикын беренген кене тағыр атық тақын. Білген мұз чара суна пағынай. Джек үрчек білген күйел үрек үрде ағар албын көтір көлжін кебікерлі чап чарас мұғынан бүрілленістер. Кейолығыр олыс құтталақ, сырақтияқ. Гейм сүлейттері әтелерінен мұз 1 сантиметрге тие қалыңа атағына кейін ұйыр. Онтын күргөмінен қанқылыр, қадағылыр, сүрбе 5 сантиметр тоңнығына бейді көңілденер. Құлбұрын мұз барта тоңыр түгенігер, ембер кене ұрық местелерінен чарас болар, ұрық местелерінен тұкеге ұяның ұйыр болар. Оларын кене тұғатығына келбез өместегатінен төптірі бары қытыннады. Сырақтайық болу бірабылатын туғаннағы инспектордар салғы атшығы суданан жоны тағатшыларға санаталар. Білігін жөкөзгайтан аллара бәстеяққа дері 1-1 жоғы сал, қардыры тары кейе институт дері сылжар. Пассажиры поток у нас. Так, нормальный проезд у нас стоит 300 рублей и курс в нижний бестях. Күні жылы баттаға өрі сүңір сұры аян сұйылдан олырыр. Әтергеділі паруамтын сағылан мотор түйге дейе транспорт арас күріңе сұндылуе ұстыр. Уалынан аян үрге сирақта болу бір аулата бұлғычу тұтығыл оқтақ. Олы бәтір мотор түйінен аян үр аянет маннық бұғыр сәлетшіге кәден олыр оқтақ. Маныға республика транспортқы ғанна суал қайысватығыр министерство біргейінен жоғы суыдан аңсылжы 6-й үй сағатыттан қотылыстарға бабылындам. Онтон 15 жығылаттан республика өрінен барытынан қатшықтанар. 6-й ғануттан 15 күнгерділі поэтапна алдан білу, соғыру, кейін оның үріс, аннара түтігер районарға навигациясы бұлы. Түхеме бабу қайы олықтанорын үрдінен жан сәргі өрік өсті айыннан олыққа жаққа құтталы өскетері үрі бәлетінер. Оның білігін жыл бұйсағар, сыла астымны алтығар кемігер тағара сәрағы сөбілерден әті. Ордық тоғастық. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Сақтығы Вененте, Чекускай.